Thaum lub sij hawm Lis Tooj Xeeb tau muab tus tsov puab thawj no txov tag lawm, ces kuj ua rau nws lub cev ntaj ntsug tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Tiam sis mas tshuav nws tus ntsuj tus plig, tus dab tus hywv tseem tsis tau tuag no na. Ces nws tsis tau kev mus thawj thiab nws yuav tau los mus nkag tib neeg lub cev, siv tib neeg lub cev mus ua hauj lwm rau nws. Ces thaum nws los mus nkag tib neeg lub cev, tej tug neeg muaj zog ces kuj tsis txog twg thiab. Ho yog tej tug neeg nws tsis muaj zog pes tsawg, ces tus dab tsov no los mus nkag siv nws lub cev tag, ces yeej ua rau nws muaj mob muaj nkeeg thiab no na. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu li Pov Thaws no, nws kuj nyob rau Ntxoov Txos lawv lub zos thiab. Nws yog ib tug neeg loj siab rog muaj zog, caj pab ntug ntoob xwb. Ces tus dab tsov puab thawj no los mus nkag tau rau Pov Thaws lub cev, ces kuj ua rau Pov Thaws lub cev ntawd ua tau hauj lwm zoo heev rau tus dab tsov puab thawj no. Ces tus dab tsov puab thawj no nyiam los mus nkag rau Pov Thaws lub cev, ces thaum nws nkag thiab nkag tau tsis ntev tom qab ntawd xwb, kuj ua rau Pov Thaws lub cev daj ntseg zuj zus tuaj lawm. Vim rau qhov tus dab tsov no nws los nkag rau yav tsaus ntuj, ces ua rau Pov Thaws lub cev ntawd nws so tsis txaus, thiaj ua rau nws daj ntseg zuj zus tuaj. Ces lawv kuj hu tej tub neeb txiv yaig, tej neeg txawj neeb txawj yaig, txawj khawv koob tuaj mus kho, los yeej kho tsis chwv li. Vim rau qhov tus dab tsov puab thawj no yog ib tug txawj txuj ci khawv koob siab heev, ces tej tub neeb txiv yaig, tej neeg txawj khawv koob, lawv txawm tuaj kho npaum twg los yeej kho tsis chwv li thiab. Ces tau tsis ntev ob peb hnub tom qab ntawd xwb, kuj txawm cia li ua rau Pov Thaws tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Ces thaum Pov Thaws tag lub neej txoj sia mus, Pov Thaws kuj tau muaj ib tug thawj tub rog tiv thaiv tus dab tsov puab thawj no thiab no na. Ces thaum nkawd ob leeg tau los mus nyob ua ke lawm, nkawd kuj los mus tos tib neeg heev heev nyob rau lub caij ntu ntawd. Ib hnub ob hnub ces yeej tuag ib tug, ho ob hnub peb hnub ces yeej tuag ib tug thiab ntag. Nkawd tos coj mus ua tsov thiab coj mus ua poj ntxoog tas lawm. Ces thaum nkawd tos tau muaj li 10 tawm leej no, ces lawv mus nkaum nyob rau hav zoov. Ces thaum coob thiab coob tuaj, ces lawv yuav zais tsis tau lawv tus kheej nyob rau puag pem tej hav zoov. Lawv kuj yuav tau tawm los mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau puag nram tej zos Hmoob no thiab. Ces thaum cov tsov thiab cov poj ntxoog no lawv coob tuaj, ces lawv kuj yuav tau los mus nyiag tom Hmoob tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm nyob rau puag nram tej ntug zos nram no. Ces txawm muaj ib hnub tus dab tsov puab thawj no, lawv thiaj li los mus tos tau Hmoob ib tug poj niam los yog Hmoob ib tug nyab nyob rau hauv Ntxoov Txos lawv lub zos thiab. Ces lawv txawm coj tau Hmoob tus nyab no mus ua tus dab tsov puab thawj tus poj niam lawm. Ces thaum lawv yuav tau tus nyab no, ces lawv cov dab tsov lawv kuj tau mus nrhiav qaib nrhiav npua, nrhiav nyuj nrhiav twm nyob rau Hmoob tej zej tej zos, tiam sis mas yeej tsis muaj leej twg kam muag rau cov dab tsov no li thiab. Ces txawm muaj ob niam txiv laus, nkawd muaj ib txwm tub nyab thiab, tiam sis mas nkawd txwm tub nyab no yog neeg ua lag ua luam, ces yeej tsis tshua nyob hauv vaj hauv tsev, tsuas tshuav ob niam txiv laus no nyob rau hauv vaj hauv tsev. Nkawd kuj muaj ib pab niag nyuj thiab. Ces tab tom tag kis ntawd thaum sawv ntxov, tus yawg thaub yuav tau mus rau puag tom teb xa nas, mus pub nkawd cov qaib thiab cov npua nyob rau puag tom teb, tseg tus pog thaub nyob rau hauv tsev xwb. Ces tus yawg thaub nyuam qhuav ploj ntais ib nyuag pliag zoj qhov ntev xwb ua cas tus pog thaub pub pub nyuj txawm sis pom peb tug hluas tuaj tuaj nram qab zog tuaj lawm ntag. Tuaj mus txog ntua rau ntawm tus pog thaub ces txawm hais rau pog thaub tias, Pog, ua cas neb yug tau nyuj coob kawg li? Peb twb nrhiav tau nyuj tau ob peb hnub no lawm thiab es peb yeej nrhiav tsis tau nyuj. Es neb cov nyuj coob coob li ko neb puas kam pab ib tug rau peb seb peb yuav tau ib tug nyab es tsis tau muaj nyuj hu plig? Peb tuaj nrhiav tau ob peb hnub no lawm, kuj nrhiav tsis tau nyuj li. Es seb koj puas kam no ces pab ib tug rau peb os. Ces tus pog thaub ntawd saib saib tag, tus pog thaub txawm teb rau cov hluas ntawd hais tias, Ua, yog nej yuav nyuj mas tau kawg mas, kuv kuj muaj ib niag pab no thiab os. Tiam sis mas kuv tus yawg thaub nws tsis nyob tsev lawm, kuv tsis paub hais tias xyov kuv muag puas tau rau nej na. Ces lawv txawm sib sib ntsia tag, lawv thiaj li hais rau tus pog thaub ntawd tias, Ab pog, txawm hais tias yawg tsis nyob lawm los koj pab ib tug rau peb los mas, es peb mam li muab nqi kom txaus rau koj thiab yawg neb. Ces tus pog thaub ntawd nws xav xav, nws thiaj li teb rau lawv hais tias, Es seb nej puas maj siv, yog tsis tau maj siv no los nej tos kuv tus yawg thaub rov qab los tso los mas. Tsam me ntsis kuv muag rau nej lawm, kuv tus yawg thaub rov qab los ces nws ho cem cem kuv thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd los ntshe cov dab tsov no ua khawv koob mooj tus pog thaub lawm thiab. Ces lawv txawm hais ib los ntxiv hais tias, Pog, peb maj maj siv lawm thiab es koj txhob xav dab tsi ntau, tej zaum yawg los yawg yuav tsis cem koj, es koj pab ib tug rau peb los mas. Peb tsis yuav tus loj thiab, peb yuav tus kom zoo siv thiab xwb os. Ces lawv txawm hais li ntawd rau tus pog thaub, ces pog thaub xav xav, pog thaub thiaj tias ua li ntawd los mas, yog nej ho toob kas siv lawm no los nej saib cov ntawm ko seb nej ho nyiam tus twg, ces mam li hais nqi. Ces lawv txawm nqis vij vog mus saib ces ua muaj ib tug thav luaj nkaus li tej ncaim nees. Ces lawv thiaj taw tes hais tias pog, tej zaum peb yuav tus no na, tus no ces tab tom zoo ntag es seb koj yuav li cas. Ces tus pog thaub ntawd saib saib tag, nws thiaj li hais tias, kuv kuj tsis pom qab yuav txiav txim tus nqi li cas rau nej thiab, tiam sis mas nyuj luaj li ko lawm seb nej ho muab tau li cas los mas. Ces lawv txawm sib sib ntxhi tag, lawv thiaj li teb rau tus pog thaub hais tias pog, nyuj luaj li no mas tej zaum ib choj tsib xwb na, tiam sis mas peb kuj nrhiav tau ntau hnub no lawm thiab peb nrhiav tsis tau, yeej tsis muaj neeg kam muag rau peb li. Es yog neb ho kam muag rau peb los peb muab ob choj rau neb es nej txhob xav li cas. Peb coj mus siv tag lwm niaj lwm zaus, yog peb ho xav siv los peb mam rov qab tuaj noog yawg neb dua. Ces lawv txawm hais li ntawd rau tus pog thaub ntawd xwb, ua ciav thaum ntawd tus pog thaub saib kiag ces muaj ib tug hluas cia li muab tus nyuj ntawd kwv kiag xwb no na. Ces tus pog thaub thiaj hais rau lawv hais tias, ua cas neb tus hluas ntawm ko yuav muaj zog tag npaum li? Tus nyuj luaj li ko diam nws cia li muab kwv lawm xwb. Ces lawv txawm hais rau tus pog thaub tias, ua pog, peb tus hluas no mas nws yeej muaj zog thiab na, tej nyuj tej twm no ces yeej yog nws kwv thiab xwb. Ces lawv txawm sib tham li ntawd tag, lawv thiaj tias, pog, ua tsaug, peb mus lawm, ib chim yawg los no ces koj tib zoo hais rau yawg os. Ces lawv txawm muab tus nyuj ntawd kwv kiag rau puag nram qab zog lawm. Ces twb tau ib nyuag chim hov ntev twb tav su dua, ces tus yawg thaub mam li los puag tom xa nas los mus txog tsev. Ces ua ciav thaum tus yawg thaub los mus txog tsev, mas muaj ib lub tswb nyuj nws pheej nrov tib tab lawm tib tab lawm rau nram nkuaj nyuj tuaj no ne. Ces lub sij hawm thaum lawv coj cov nyuj coj mus kaw rau nkuaj lawm, lawv yeej muab lub tswb ntsaws kom txhob nrov nrov thiab tsis tau taug ntsej. Es thaum lawv muab cov nyuj tso coj mus noj zaub, lawv mam li tshem lub tswb kom nrov nrov, lawv thiaj paub hais tias tus nyuj mus rau qhov twg qhov twg lawm xwb. Ces tus yawg thaub txawm nkag hnyo rau nram nkuaj nyuj no ua ciav pom ib co niag neev tsov, ces tsuj cov niag quav nyuj yeem zoj rau ub rau no xwb. Ua zoo saib zoo zoo no pom ib tug niag neev poj ntxoog thiab tsuj cov niag quav nyuj ces lo li. Thaum ntawd los tus pog thaub tsis nco qab qhia rau tus yawg thaub lawm. Ces tus yawg thaub xoom xaim loj, tus yawg thaub thiaj li nkag hnav rov qab los rau pem tsev no, thiab nug tus pog thaub hais tias, Ab pog thaub, hnub no koj nyob tsev es puas hnov dab tsi txawv txav li, ua cas txawv ua luaj? Ces tus pog thaub txawm hais rau tus yawg thaub tias, Ub yawg thaub, tsis nco qab hais koj lawm xwb os. Twb yog puag ta koj tsis nyob lawm, es muaj ib co hluas lawv tuaj taij nyuj yuav no, es kuv tau muag ib tug rau lawv lawm. Ces thaum ntawd tus yawg thaub nws yeej poob siab nthav lawm thiab no ne. Ces tus yawg thaub txawm hais rau tus pog thaub tias, Ub pog thaub los, zaum no ntshe tsis yog lawm pob, koj sim nrog kuv rov qab mus saib seb mas. Ces tus pog thaub thiab tus yawg thaub nkawd txawm tawm hnyo mus txog rau nram nkuaj nyuj no cas pom cov niag neev tsov tsuj cov quav nyuj ces lo li thiab pom ib tug niag neev poj ntxoog tsuj tsuj cov niag quav nyuj. Ces tus yawg thaub txawm hais rau tus pog thaub tias, Pog thaub los, zaum no ces ntshe koj muag nyuj rau dab tsov li lawm lauj. Txhia niaj txhia zaum mas hnov lawv tham dab neeg xwb, ua cas zaum no yog wb lawm tiag? Ces tus yawg thaub thiaj li maj nroos rov qab los txog ntua rau pem tsev no. Tus yawg thaub thiaj muab kiag lub qab lauj kaub coj mus thav dub dub ces muab coj mus so tus pog thaub lub ntsej muag tag nrho. Nrhiav kiag tau ib txoj hlua khaub hlab liab coj los muab ib zaj khawv koob tag nrho, muab rau tus pog thaub coj kiag. Tus yawg thaub no mas nws yog ib tug neeg txawj txuj ci khawv koob thiab txawj ua neeb ua yaig thiab no na. Ces tus yawg thaub thiaj hais rau tus pog thaub hais tias, Pog thaub, es koj hais li ntawd sim muab koj ob choj nyiaj rau kuv saib seb. Ces tus pog thaub txawm nkag hnav rau hauv txaj mus xuas kiag no ua ciav tsis pom ob choj nyiaj li lawm no na. Ces ib nyuag xuas pem toj zog no ces pom ob daim nyuag pob zeb luaj nkaus li ob nti thiab xwb. Ces thiaj li nqa tawm plaws tuaj rau tus yawg thaub saib thiab hais rau tus yawg thaub hais tias, Ab koj txiv, puag ta kuv saib mas yog kiag ob choj nyiaj lawm ntag na, ua cas tsam no yog ob daim pob zeb lawm xwb? Ces tus yawg thaub chim siab heev, nws thiaj li txog kiag tau ib ntsuas ntawv thiab nqa tau ib ceg xyab muab hlawv nco pa lug tawm plaws mus rau nram nkuaj nyuj, thiab hu rau lub ntuj hais tias, Ub ntuj niam ntuj txiv, tim tswv xeeb teb xeeb chaw, hnub no wb ob niam txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev no xwb, muaj ib co dab tsov siab phem siab tsis zoo tau tuaj yuav cov nyuj lawm, tiam sis lawv muab tau ib co pob zeb li no rau wb xwb, mas wb ob niam txiv tsis txaus siab li na. Thov Thov nej ntuj niam ntuj txiv tim tswv xeeb teb xeeb chaw nej saib kev ncaj ncees rau ob niam txiv thiab. Thov nej muab cov dab tsov no tua pov tseg kom tas ntag, txij hnub no lawm tod tsis yeem pub muaj ib zaug ntxiv li lawm nawb. Thaum tus yawg thaub hais tag li no, ces nws thiaj rov qab nkag los rau hauv tsev no lawm. Ces hmo ntawd nkawd twb pw ib hmos, ua ciav tus yawg thaub rov qab ua npau suav, muaj ob tug me nyuam yaus los hais rau tus yawg thaub hais tias, Ub yawg, ua cas koj phem ua luaj li? Koj yuav hu ntuj kom ntuj muab peb tua pov tseg no, es peb los yuav neb cov nyuj peb twb hais zoo zoo ne, peb twb tsis tau los mus nyiag ne. Thiab tsis tas li ntawd los peb twb hais pog, pog twb yeem yeem lawm lauj, peb thiaj li cab. Ces tus yawg thaub txawm teb rau lawv hauv kev npau suav hais tias, Ua li ntawd nej cov nyiaj es yog tib co pob zeb xwb, peb yuav ua cas siv tau? Ces cov poj ntxoog thiaj teb rau tus yawg thaub hauv kev npau suav tias, Ua, yog cov ko nej siv tsis tau no mas, nyob peb sab mas peb siv cov ko xwb, tiam sis nej ho siv tsis tau no los txhob cem cem peb thiab lauj. Peb hnub tom ntej no peb mam li nrhiav kom tau ob choj nyiaj rov qab los mus them rau pog neb los mas, es txhob cem cem peb lawm na. Ces thaum nkawd hais tag li ntawd ces nkawd thiaj rov qab mus lawm. Ces tus yawg thaub thiaj rov qab tsim dheev hauv kev npau suav los ua ciav ib tag hmo txias zias. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ntawd, ces ua ciav tus yawg thaub nkawd pw pw twb tsis tau pom kev no na. Tus tub tus nyab los kuj tsis tau sawv los mus ua tshais thiab. Ua ciav cia li hnov phov cov niag taws nrov voog voog sab nraud. Ces tus yawg thaub thiaj hais rau tus tub hais tias, Me tub, es nyab neb sim sawv mus xauj nraum zoov seb leej twg cov npua nkag los mus ua cas muab cov niag taws phov vau vij voog nraum ko na. Ces tus tub nkawd thiaj li nkag hnav mus txog nraum zoov ua ciav pom ob choj nyiaj no na. Ob choj nyiaj ntag nyob rau nraum zoov nraum cov taws lawv muab phoom vau lawm. Ces tus tub thiaj li nkag rov qab los txog rau tsev thiaj los ntxhi kiag rau tus txiv hais tias, Txiv, ua cas nyob rau sab nraum zoov cov taws vau nraud es muaj ob choj nyiaj tiag? Ces tus leej txiv nws yeej paub lawm, tus leej txiv thiaj li nqa loo phom, nqa loo teeb tawm plaws rau nraum zoov, ua ciav qhov ntawd yog kiag ob choj nyiaj lawm thiab. Ces tus leej txiv muab khaws nkaus rau hnab ris, tus leej txiv thiaj rov qab nkag plho los rau tsev no. Ces twb tau ib nyuag chim twb pom kev huv huv lawm, tus yawg thaub ntawd thiaj li tawm mus rau pem qaum tsev mus xauj zoo zoo no ua ciav pom ob tug nyuag hneev taw poj ntxoog los mus tsuj ua dog ua dig dhau rov qab rau puag pem qaum zos lawm thiab. Ces tus yawg thaub thiaj hais tias, Ua li no na, neb xa nyiaj rau kuv lawm ua tsaug thiab, tiam sis txij hnub no lawm tod nej tsis yeem los yuav nyuj ntawm kuv ib zaug ntxiv li lawm, es nej mus yuav rau lwm tus lawm xwb na. Ces txij li hnub ntawd los lawv lub zej zog los kuj cia li ntsiag to lawm xwb. Twb tau peb hnub tom qab los cov nyiaj nws yeej tseem yog nyiaj tiag tiag. Ces lawv kuj tau cav ncha nthw rau tej zej zog ib ncig ze ntawd, ces lawv yeej paub tag. Ces cov dab tsov no lawv nyob tsis tau ze rau ntawm ib ncig zos ze ntawd lawm, lawv thiaj yuav tau khiav tawm nyob rau thaj tsam lawv nyob ntawd. Ces cov dab tsov no lawv txawm khiav mus ze rau puag nraum Lis Tooj Xeeb lawv lub zos. Ces ob niam txiv ob choj nyiaj ntawd kuj yog nyiaj tiag tiag lawm, nkawd muab siv siv tom qab no ces kuj tag lawm thiab. Ces thaum cov dab tsov no los mus ze rau Lis Tooj Xeeb lawv lub zos, lawv kuj los mus nyob tau ib lub nyuag caij ntu ntawd. Ces tus tsov pov thawj Thoom Mas thiaj li hais rau tus tsov pov thawj hais tias, Ub tus npawg, peb los kuj los nyob tau ntev lawm thiab, es seb koj puas xav yuav poj niam? Yog hais tias koj xav yuav poj niam thiab no ces peb nrhiav seb puas muaj tej tug ntxhais zoo nkauj coj los mus koj poj niam xwb tiag. Ces thaum tus tsov pov thawj Thoom Mas hais tag li ntawd rau tus tsov pov thawj lawm, tus tsov pov thawj thiaj teb rau tus tsov Thoom Mas hais tias, Ub, ua li ntawd los mas, kuv los kuj xav tau poj niam lawm thiab, es cia peb mus soj seb puas muaj tej tug ntxhais zoo nkauj ces coj los ua poj niam xwb tiag. Ces thaum lawv sib tham li ntawd tag, lawv thiaj los mus soj cov ntxhais nyob rau Lis Tooj Xeeb lawv lub zos. Tiam sis lawv kuj tsis paub zoo hais tias Lis Tooj Xeeb nyob rau hauv lub zos hauv thiab no na. Ces txawm muaj ob niam txiv muaj tib tug me ntxhais lub npe hu li Ntxhiav Mis no. Ces Ntxhiav Mis nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 16 thiab 17 xyoo ntawd, kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus nyob rau lawv lub zos hauv thiab. Ces thaum no tus tsov pov thawj tau mus soj pom hais tias Ntxhiav Mis yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev li lawm. Ces tus tsov pov thawj nws kuj nyiam Ntxhiav Mis heev thiab. Nws thiaj rov qab los mus sab laj rau tus tsov pov thawj hais tias, Ub txiv hlob, kuv kuj mus soj pom lawv ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li, es yog muaj zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog no ces peb mus coj los mus kuv tus poj niam na. Ces thaum tus tsov pov thawj sab laj tag li ntawd rau tus tsov puab thawj lawm, ces tus tsov puab thawj thiaj li hais rau tus tsov pov thawj hais tias, Tus me kwv, yog hais tias koj nyiam lawm no ces tsis nyuaj li los mas, yog thaum twg zoo caij zoo nyoog peb mam li mus coj rau koj xwb. Ces lawv txawm sib tham li ntawd tso tseg. Ces tau peb hnub tom qab kiag xwb no na, ces Ntxhiav Mim niam thiab Ntxhiav Mim txiv nrog rau Ntxhiav Mim lawv txawm mus rau puag nram teb mus hlais ib qho nplej coj los noj mov nplej tshiab no los mas. Ces thaum lawv mus txog rau nram teb ces lub ntuj yeej los nag xuj xuav thiab. Ces lawv txawm mus zaws tsuag tsuag tau ib nyuag qho nplej es mam li coj los mus kib, mam li coj los mus tuav no. Ces lawv thiaj li zaws tau ib nyuag pheej kawm lawv thiaj rov qab los rau puag pem zos pem no. Ces lawv txawm los mus txog rau puag nram qab zog ces ua ciav Ntxhiav Mim cia li ntog ib teeg no na. Ntog ib teeg ua nws cov nplej txeej daj vog nyob rau hauv kev. Ces thaum Ntxhiav Mim ntog tas lawm ces Ntxhiav Mim cia li txawv txawv ho tsis meej pem li lawm. Ces hais ub hais no lawm thiab xwb ntag, ua rau Ntxhiav Mim txiv kuj cia li poob siab nthav thiab. Ces hnov Ntxhiav Mim hais tias, Niam thiab txiv, es neb hais lawv kom lawv txhob tuav tuav kuv tej taw tiab no mas kuv tsis zoo mus kev li os. Ces thaum no kuj ua rau Ntxhiav Mim niam thiab Ntxhiav Mim txiv nkawd poob siab kawg nkaus li. Ces Ntxhiav Mim txiv thiaj li hais kom Ntxhiav Mim niam ua ntej ho cia Ntxhiav Mim tuaj nruab nrab. Ces Ntxhiav Mim txiv thiaj li txiav tau ib tug khaub coj los mus nplawm tag zog ntawm Ntxhiav Mim pob tw, kom muaj tej dab tej tsov tej lawm kom tsis txhob los ze ntawm Ntxhiav Mim li. Nkawd thiaj li ua tiag pus Ntxhiav Mim los mus txog rau puag pem zos pem no. Ces Ntxhiav Mim txiv los nws kuj kub siab thiab nws thiaj li khiav tib tug ntsej muag tuag tag tuaj txog rau puag nram Lis Tooj Xeeb tsev. Ces tab tom Lis Tooj Xeeb fiab fiab ib lub nyuag kawm thiab, Lis Tooj Xeeb thiaj noog Ntxhiav Mim txiv hais tias, Ub, me kwv, ua cas koj lam khiav tib tug ntsej muag tuag tag li ko tuaj txog ntawm ko na? Ces Ntxhiav Mim txiv txawm teb rau Lis Tooj Xeeb tias, Txiv hlob los, kuv tsis paub tias yog ua li cas thiab tag kis no peb cov niam tub sawv ntxov mus rau puag nram teb nplej no, ces peb twb los yuav txog tsev txog rau nram qab zog lawm ua cas kuv tus me ntxhais Ntxhiav Mim cia li ntog ib teeg tag, ces nws cia li tsis meej pem thiab cia li hais ub hais no lawm xwb. Es tsam no lawv yeej tsis tshuav leej twg li lawm thiab, muaj tib tug me ntxhais xwb, es thov koj ua hlob koj pab saib seb yog ua li cas lauj. Ces thaum no Ntxhiav Mim txiv yeej nqa tau peb tug xyab tuaj rau Lis Tooj Xeeb thiab no na. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj li xam hnub nyoog tsuag tsuag tas thiab muab peb tug xyab ntawd ntsuas ntsuas tas, thiab hais rau Ntxhiav Mim txiv hais tias, Ub, tus me kwv na, hais li no rau koj, hnub no los yeej yog ib hnub tsis zoo kiag li thiab, tiam sis koj txhob nyuaj siab, es koj sau kuv cov tej neeb mus ua ntej ib chim tsaus ntuj kuv mam li tuaj ua neeb na. Es kuv tuaj ua neeb no ces nej qhib lub rooj tag os, es nej kaw lub rooj txuas. Kuv tuaj no ces kuv yuav nkag lub rooj tag ua ntej na. Lis Tooj Xeeb txawm hais li ntawd rau Ntxhiav Mim txiv, ces Ntxhiav Mim txiv thiaj li sau cov twj neeb mus ua ntej lawm. Ces ib me pliag zoj ntawd xwb Lis Tooj Xeeb noj peb kaug mov qhuav tag, Lis Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha mus rau puag pem Ntxhiav Mim lawv lub tsev. Ces thaum Lis Tooj Xeeb mus txog ces ub, Ntxhiav Mim txawv heev li lawm lauj, tej thaum ces nyooj tej suab li lawm thiab xwb ntag, tiam sis mas ntsej muag daj rhuv lawm xwb. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Ntxhiav Mim txiv thiab Ntxhiav Mim niam nkawd hais tias, Tsam no mas tsis tau lawm na, neb kav tsij cia li teeb neeb tam sim no thiab kib paj hmoo rau kuv yuav ua neeb ib pliag no ntag. Ces Ntxhiav Mim niam thiab txiv nkawd thiaj li teeb neeb tsuag tsuag kib paj hmoo tag. Ces thaum ntawd Lis Tooj Xeeb tab tom zaum txheev cov dab neeb thiab muab cov nyuag paj hmoo paj nplej w rau nraum nraub qaum. Ces ua ciav cia li hnov cov nyuag dab tsov ces yeej khiav vig voog ntawm tej tog vaj tog tsev rau puag pem hauv zos lawm no na. Ces thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li hais rau Ntxhiav Mim txiv hais tias, Me kwv, koj mus rau puag nram Fam Pov tsev seb nws puas nyob tsev lawm. Yog hais tias nws nyob tsev no ces kom nws tuaj pab saib neeb rau kuv soj. Ces nyob li ntawm Fam Pov no mas yog Lis Tooj Xeeb ib tug thwj tim ua neeb ua yaig thiab no na. Nws yog ib tug neeg loj ncaj npab ntug ntoob thiab. Ces Ntxhiav Mim txiv thiaj li khiav khiav mus txog rau puag nram Fam Pov tsev. Ces Fam Pov los nws kuj nyob tsev thiab, nkawd thiaj li tuaj txog rau pem Ntxhiav Mim lawv lub tsev no. Ces thaum no Lis Tooj Xeeb kuj hais kom lawv mus nrhiav seb puas muaj tej tug poj niam uas yug me nyuam tshiab es nws tseem pub mis me nyuam ntawd. Ces tab tom Ntxhiav Mim lawv muaj ib tug nyab nyuam qhuav yug tau ib tug me nyuam muaj li 6 lub hlis ntawd thiab xwb. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj kom nkawd mus qee ib qho kua mis los rau Lis Tooj Xeeb tau siv no. Ces nkawd thiaj mus nqa tau ib qho kua mis los rau Lis Tooj Xeeb. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj li muab kiag qho kua mis pleev ob lub txiab neeb tag nrho thiab muab ib qho so kiag rab ntaj. Ces Lis Tooj Xeeb nce hlo thaj neeb ua neeb ntawd nthav ntag. Lub sij hawm tam sim ntawd ces Fav Pov txhib nruas muaj ceem heev rau Lis Tooj Xeeb lawm thiab. Ces Lis Tooj Xeeb nrov vwg mus txog ntua rau sab dab tuaj tuag teb. Ces thaum ntawd ces Lis Tooj Xeeb nplawm ceev ceev nws tus nees huab nees cua nrov vwg mus txog ntua rau pog tim rooj ntug. Ces tab tom ob tug zov rooj ntug tuav tau ib leeg rab hmuv ntev li ib dag ntau ntawd thiab ntag. Ces nkawd tav nkaus Lis Tooj Xeeb kev. Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau nkawd hais tias, kuv yog tub neeb txiv yaig nyob rau saum yaj ceeb, kuv yuav tuaj mus caum peb neeg xwb. Es thov neb zam kev rau kuv na, yog hais tias neb tsis zam kev rau kuv, mas kuv yuav ua tsis xob tsis xu rau neb, neb txhob tu siab rau kuv na. Lis Tooj Xeeb hais tag li ntawd xwb, ob tug zov rooj ntug qhib plho rooj ntug rau Lis Tooj Xeeb lawm ntag. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj li nplawm si nws tus nees huab nees cua nrov vwg rau sab nruab yeeb sab dab tuaj tuag teb hauv lawm. Ces thaum Lis Tooj Xeeb mus txog ntua rau hauv ces hu, tej nyuag dab tsov poj ntxoog ces khiav leg nqa rau ub rau no xwb lauj. Muaj ib co mas yog cov nyob saum yaj ceeb no es siab tsis ncaj plawv tsis ncees, Lis Tooj Xeeb tau muab txov lawm. Ces lawv pom Lis Tooj Xeeb lawv yeej paub thiab lawv yeej ntshai heev li. Ces lawv cia li khiav vij voog rau ub rau no xwb. Lis Tooj Xeeb thiaj li nplawm si nws tus nees huab nees cua mus txog ntua rau pog tim ib lub tsev, mas lub tsev ntawd muaj cov neeg ntsauv coob coob kawg nkaus li. Lis Tooj Xeeb thiaj li nam zog mus txog ces ua, pom tus me ntxhais Ntxhiav Mim zaum tib pob quaj quaj ntawm qhov rooj tiag lauj. Lis Tooj Xeeb thiaj nthos nkaus tes hais tias, Ntxhiav Mim, es koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj niam thiab koj txiv nkawd quaj quaj thiab nkawd nrhiav nrhiav koj kawg li, es koj cia li nrog kuv rov qab na. Thaum Lis Tooj Xeeb hais tag li ntawd xwb, cov dab tsov mas ntsia pliaj liab vog tuaj rau Lis Tooj Xeeb ntag. Ces ua ciav thaum ntawd tus tsov pov thaws cia li tawm plaws hauv tsev tuaj hais tias, Leej twg? Ua cas tseem muaj peev xwm tuaj mus tuav kuv tus poj niam thiab? Tsis paub hais tias kuv nyuam qhuav yuav tshiab tshiab los los ua cas? Ces Lis Tooj Xeeb saib zoj no ces ua, yog kiag tus tsov pov thaws tiag lauj. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau tus tsov pov thaws hais tias, Koj tus ntawm ko na, es kuv xav hais tias tej zaum koj yog ib tug neeg zoo no, ua cas koj tuag los ua dab lawm koj yuav yog ib tug phem tshaj plaws li thiab? Koj puas paub hais tias tus ntawm no yog peb tib neeg yaj ceeb lawm, es lawv niam thiab lawv txiv quaj quaj thiab nrhiav nrhiav lawv kawg nkaus li. Lawv ntiav txog kuv lawm mas kuv tuaj txog koj cia li tso zoo zoo xwb na. Yog tsis li ntawd ces peb yuav muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau sab nruab yeeb hauv no ntag. Thaum Lis Tooj Xeeb hais tag li ntawd lawm, ua ciav tus tsov pov thawj hnov Lis Tooj Xeeb lub suab no na, ces nws thiaj li tawm plaws tuaj ces ua, yog kiag tus tsov pov thawj tiag lauj. Tus dab tsov pov thawj uas Lis Tooj Xeeb muab txov rau saum yaj ceeb saum no, es nws tuag mus nyob rau sab nruab yeeb lawm, nws kuj yog ib tug phem kawg nkaus thiab. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau tus tsov pov thawj hais tias, Ub, koj tus ntawm ko na, ua cas koj nyob rau saum yaj ceeb koj yog ib tug phem kawg nkaus sav, kuv thiaj muab koj txov lawm. Xav tsis txog hais tias koj los txog rau sab nruab yeeb hauv no koj tseem yog lawv ib tug coj thiab. Ces thaum ntawd tus tsov pov thawj luag nrov haj haj xwb ntag. Lis Tooj Xeeb chim siab heev thiab Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau tus tsov pov thawj hais tias, Kuv hais zoo rau nej ne, kuv thov hais nej dua ib zaug ntxiv. Yog nej tseem tsis yuav kuv hais thiab kuv yuav hu xob txwg xob laug muab nej tua thiab lawv kom kub hnyiab tas mus ntag. Thaum Lis Tooj Xeeb hais tag nrho li ntawd xwb ua ciav tus tsov pov thawj txawm siv ya ntxiag tuaj mus lawm. Lis Tooj Xeeb thiaj li rho loo nws rab ntaj neeb txais nkaus teb tus tsov pov thawj caj dab tu nrho ntog lam rau hauv av, ua nws tus tsov pov thawj tuam tes tuam taw tuag kiag ntawd lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd cov dab tsov poj ntxoog tus twg los ze los Lis Tooj Xeeb tib ntag rau caj dab xwb, ua nws tuag zooj nyoos rau ntawd. Ces ua ciav Lis Tooj Xeeb tsis nco qab saib ces tus maum tsov txawm siv ya nrov vwg hauv tsev tuaj mus. Lis Tooj Xeeb thiaj rho loo rab ntaj tib nkaug pais teb tus maum tsov lub taub hau, ua nws tus maum tsov cia li tuag zooj nyoos rau ntawd lawm thiab. Ces thaum ntawd Lis Tooj Xeeb rab ntaj ntsia nkaus tus maum tsov lub taub hau lawm, Lis Tooj Xeeb tseem rho tsis tau tau. Ces ua ciav tus tsov pov thawj txawm siv ya ntxiag tod los lawm thiab ntag. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj li rho loo nws lub txiab neeb looj nkaus tus tsov pov thawj lub caj dab rau hauv. Ces ob peb nchos ob peb nchos tus tsov pov thawj ces quaj rau ub rau no lawm xwb. Ces thaum no Lis Tooj Xeeb mam li rho loo tau nws rab ntaj ntawm tus maum tsov lub taub hau los mus tib ntag teb tus tsov pov thawj uas tus ntsuj tus plig lub caj dab tu nrho poob nthav rau hauv, ntshav txuas ntsos thiab ob peb tuam tes ob peb tuam taw ces cia li tuag kiag lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd cov dab tsov ces cia li khiav vig voog rau puag pem tej nram tej tag li lawm. Ces ib me pliag ntawd lub ntuj cia li los ib fwv nag loj loj tag nrho, ces kob nag ntawd tu tib pliag zoj xwb, ces Lis Tooj Xeeb txawm pom tus tswv teb tswv chaw ncig ncig tuaj mus txog rau ntawm Lis Tooj Xeeb, thiab hais rau Lis Tooj Xeeb tias, Ub, tus kwv tij, Ua cas muaj teeb meem dab tsi twb muaj nom muaj tswv cas koj tsis tuaj hais nom hais tswv es koj yuav tuaj muab lawv txov tag li no? Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau tus tswv teb tswv chaw ntawd hais tias, Nej yog nom yog tswv es nej tsis saib xyuas kev ncaj ncees rau peb cov neeg yaj ceeb li. Nej cov neeg twb muab peb tus neeg yaj ceeb coj los mus lawm, kuv rov qab tuaj coj xwb lawv tseem ua tsis xab tsis xu rau kuv thiab, kuv thiaj li muab lawv txov tag li no lawm. Nej twb yog nom yog tswv mas nej yuav tsum tau saib xyuas kev ncaj ncees na. Kuv hais li no xwb kuv yuav tau rov qab lawm, vim rau qhov kuv yog neeg yaj ceeb, tsam me ntsis lawv kaw rooj ntug ces kuv ho mus tsis tau, es muaj dab tsi los sib tham ua kev npau suav xwb. Lis Tooj Xeeb hais tag nrho li no rau tus tswv teb tswv chaw ntawd xwb, Lis Tooj Xeeb thiaj nthos nkaus ntxhiav me sab tes rub rhe ya ntxiag rov qab los mus rau puag saum yaj ceeb saum no lawm. Ces thaum Lis Tooj Xeeb los mus txog rau saum yaj ceeb saum no, Lis Tooj Xeeb thiaj li nqis neeb los. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Ntxhiav Mim niam thiab txiv hais tias, Neb tsis txhob ntshai lawm na, neb tus me ntxhais ntawm no ces tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Cov dab tsov phem no kuv twb muab txov tag lawm. Tsis tas li ntawd xwb los lawv tus tswv teb tswv chaw lawv yeej nrog paub nrog pom tib ntxiag thiab. Es neb los ho ua lub siab loj thiab. Thaum Lis Tooj Xeeb hais tag li ntawd, Lis Tooj Xeeb thiaj li thau tau ib txog hlua khaub hlab liab coj los mus tshuab ib zag khawv koob tag rau, thiaj li muab cev rau Ntxhiav Mim niam, kom ib me pliag Ntxhiav Mim sawv ces muab khi Ntxhiav Mim sab tes no. Ces thaum Lis Tooj Xeeb muab tau txoj khaub hlab liab ntawd rau Ntxhiav Mim niam lawm, Lis Tooj Xeeb thiaj tsis noj mov. Lis Tooj Xeeb thiaj hais rau Ntxhiav Mim niam thiab txiv hais tias, Zoo kawg lawm na, tej zaum kuv yuav tsis noj mov es kuv yuav tau rov qab lawm. Vim rau qhov Lis Tooj Xeeb ua thaj neeb ntawd yog ib thaj neeb uas hnyav heev li, ces thiaj li tseg Fav Pov nyob nrog lawv noj mov me ntsis tag ntawd, ces Fav Pov mam li lawv qab los mus. Lis Tooj Xeeb thiaj los mus txog rau puag nram tsev nram no, ces Lis Tooj Xeeb kuj sab kawg nkaus li lawm thiab. Lis Tooj Xeeb thiaj li mus qhau cev pw lawm. Ces tau peb hnub tom qab ntawd mas muaj ib tug txiv tsev nws kuj laus heev lawm thiab no na, ces nws kuj nyiam nyiam mus yos hav zoov kawg li. Ces muaj ib hmo nws txawm mus pla puag tim ib lub qab tsuas. Lub qab tsuas ntawd mas nws yeej mus tas li thiab no. Ces ntawm lub qab tsuas ntawd saum toj zog ces muaj ib nyuag daim lag zeb txov ib tug neeg pw nyob rau saud thiab. Ces nws txawm tua tua nas ib me chim lig zog, nws thiaj li nce mus pw rau saum daim lag zeb saud lawm. Ces nws pw pw ib me pliag ua ciav hnov los nrov li loo li loo, ho nyooj nyooj nrov khib khauj khib khauj puag nram kwj ha los mus no na. Ces tus txiv neej Hmoob yawg laus ntawd thiaj li pw zoo zoo saum daim lag zeb saud mloog ib me pliag seb yog ua li cas no. Ua ciav tham los thiab los ces cia li los mus ntsiag kiag rau hauv lub qab tsuas lawm ntag. Ces thaum los mus txog rau hauv ces hnov tham li loo li loo, ces tus txiv neej Hmoob saud nws yeej hnov tseeb tseeb thiab meej meej no na. Ces cov poj ntxoog thiab cov tsov yeej tham li no ntag. Ua Lis Tooj Xeeb no mas hnov lawv cav xwb nws kuj heev kawg li na. Nws tib leeg xwb tuaj txog mas leej twg tawv nkag mus ces nws yeej rho ntaj txiav ua nws caj dab tu nrho xwb ntag, nws yeej tsis tseg leej twg li. Zoo kawg lawm, yog peb tsis khiav thiab mas ntshe xyov lauj, ntshe peb twb tsis muaj hnub no lawm thiab. Ces thaum tus txiv neej Hmoob no mloog mloog tag li no, ces ua hmo ntawd ces cov dab tsov poj ntxoog no pw rau qab tsuas lauj. Ces tus txiv neej Hmoob no pw rau puag saum daim lag zeb saud, ces pw pw ib hmo ib chim ces cov dab tsov no lawv kuj sawv mus tag lawm. Ces tus txiv neej Hmoob tsim los ces ua cov duab tshav ntuj twb tuaj ci ci lawm lauj. Ua ciav tus txiv neej Hmoob ntawd tsis tau zoo pw ib hmo li, thaum yuav kaj ntug nws mam li tsaug me ntsis zog xwb. Ces nws thiaj li nqis ceev ceev khiav vij voog los txog rau puag nram zos nram no. Nws mam li los mus tham qhia rau zej zog thiab mam li mus piav rau Lis Tooj Xeeb tag nrho ib puas yam tsav uas nws tau hnov cov dab tsov thiab cov poj ntxoog ntawd tham. Ces Lis Tooj Xeeb thiaj luag luag tas, Lis Tooj Xeeb thiaj teb rau tus txiv neej Hmoob no tias, Ua, tej ko mas yeej muaj tseeb na. Ob peb hnub tsis ntev tas los no xwb, lawv tus me ntxhais Ntxiav Mim nyob rau puag pem hauv zos pem, nws kuj mob hnyav kawg. Kuv kuj tau mus ib thaj neeb tag los no thiab los mas. Ces txij thaum ntawd los lawv lub zej lub zos lawv kuj nyob ntsiag to lawm thiab xwb, tsis paub hais tias cov dab cov tsov no khiav mus rau qhov twg tag lawm. Es yog li no ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txoj me dab neeg Lis Tooj Xeeb ntu 38 ntawm no los kuv muab tham los mus tso tseg li no lawm xwb. Es peb sawv daws mam li ho soj qab taug lw mus mloog ntu tom ntej no seb kuv ho yuav npaj tau lom zem thiab txawv txaus ntshai npaum li twg. Ua tsaug ntau.